a speaker then. Can I have order for the speaker, please? Order, please. We can understand them. Can I have order? Can I have... Master de Gnánéiring, gur le Catholic go bháin a bhainean an teanga Gaeilge. Ach, in é sin fíringe am lán an scéil. Ciaran ír fáil seoróg a goléir in enam céan or tiomhol fíd. Ardaglas Christ, chuireann an dochtúr Donald Caird, ar ardasbagá tlia, tús le seirbhís idir chreidibh as Gaeilge. Gaeil-Phrotastúnaigh ró lárnach a scéal na Gaeilge le breis is ceirichiad bliain. Schlucht as litterneir Pól, chuig na Colonists, Capital le hain ag cosú a versa cuid. Nuair a tháinig an Reformation go hÉireann ó Hasanna, bhí an Gaeilge go ná hanga le tíre. Cadíonthach anraí a hocht marall ar sin. Every churchman shall endeavour himself to instruct and teach the English tongue and preach the word of God in English. Well, I know is principle dungaváidach chuid the Reformation gomach an televis faoi I danga a hicoch pobl dé. Ach vi anri hocht begamineerd na Gaeilge is dócha gur hil anri hocht gur a Gaeilge na teanga Warbara. A bhallart de Jarcha a bhí ag inín an bhanraín Eilíse héan. Scríb Chistóir Lynchen, Tierna Delvin, Grammar Gaeilge. Tending to the Reformation of Ireland, there is no action that more evidently shows your Majesty's affection than the desire your Highness hath to understand the language of your people. Ní féidir linne is dó gur sim ag Éilish sa Gaeilge. Ach an ó heasta wathe gomach an scriptúr agus leabhar na húrnaí coitine fáil in Gaeilge leis na daoine úmpú nó chuineáil leis a protestúnachas. Faoi mar a dúirt William O'Donnell Aspa Cuama ag an am. She provided the Irish characters and other instruments for the press in the hope that God in mercy would raise up some to translate the New Testament into their mother tongue. Mar thoir sin, Gailsigh Seán Ó Cearnaigh, Cistúir Ardaglas a Fádraigh, Abadil Gaeilge agus Catechisma, sa bhliain 15 Ina sin, rinne Aspa Cuama, William O'Donnell, Astrúchan Gaeilge den tumna nua. Well, William O'Donnell is I ganda chail chuine a rugawa. Agus cé go Gaeilge bhí an agus éilte bhí an dearg ráin ag na caisachaí. Deise the filthy fry of Romish seducers, the hellish firebrands of all our troubles. Ma bhí is go timp Gaeilge cosalachta agus brise fuinneoga a haach héin. Agus tá sé spéisiúil gur bíad na daoine bhó ar a bainteach leis na heistriúcháin phrotastúnacha is daoine iad gan chuid is mó a bhain le teilí mhóra wardacha, teilí mhóra na bhilí. An drámaigh is Gaeil a bhí iontab agus is protestún a bhí iontab. Bhí cordas nach dáin. Hasta bhaid roiin áid annacha a fáinú agus a bhaid gúsáid chuige sin, ach ar a tíbéile hasta an rialtas an tír a gáildú agus gon fáim a bhainte an Gaeilge a chur a bheith. Sin naim a bhí a locht ansmachtach mar a tír, na Eglish cholíneach a chur ar ban. Well, I know, mas cholíneach an sin bí an drochlas agad ar a teanga agus is cholíní a bhí iontab.
agus near hasta wahab go main fi faima san leige me bonan sin agus takeíocht a huair go náisiún Ghaelach. Sa bhliain 1992, bhunaigh Éilís a HÉireann coláiste na tríóide chun an Reformation in Éireann an náir tú. Many have usually heretofore used to travail into France, Italy and Spain to get learning in such foreign universities, whereby they have been infected with popery and other ill qualities, and so become evil subjects. Nora wuna Éilís coláiste na tríóide is a bunú scailení don sléir phrotastúnacha bhí sí, sinna bhí an áit le ministry a Ghaelacha, agus chuair go Cambridge, agus is as Cambridge a tháinig na propaist. William Bedell an propast bahabhachtaí ó Hemh na Gaelgide. Well, William Bedell is Sassenach a bhí is in Essex, Rugua, Norse Mahane, agus in Black Nutley. Ilua, Cambridge, cha sé 5 bliana ag túsan teachtú hísteag sa bhinéis mar héplínoch leis an ambassador Sassenach. Nuair a bhí William Bedell sa bhinéis, cha sé le Rabbi Judah Aryeh, Leo of Modena, fear ólas dahainige in Náirish, agus fuair sé lámhscíbhín gon scriptúr áirise Y. De bhar sanolas Bedell an Avrish a ránaigh an tard asbag usher mar froppast choláiste na tríóide é. Nuair a ris sé bailí clia, thuig sé go maith, gur cheart an chalaiste Gaeilge chur fáil tas na bhicléin. My first endeavour shall be to understand the tongue of this country, which I see, although it be accounted otherwise, is a learned and exact language, and full of difficulty. Churad sé an réige a bhúna an, agus churad sé leachtaí sin seanamóide garíide dóna an, agus bhí sé pointáilte I dtíobh na Gaeilge úsáid. Tar éis chábhliain sa choláiste, déanamh asbagta sa chiall mhór a gún den chábháin, mar leanshed le na hím sa Gaeilge. Every Lord's Day, at 1 o'clock in the afternoon, he had the Book of Common Prayer read in the Irish tongue in the Church of Kilmore, for the benefit of those that he had brought from popery, but understood not the English tongue, at which he was constantly present himself. Is dine an Icumenach agus an Siachanta go dó a bhí an, is dine an Nífa a bhí an. Agus bhí sé sin sásta, bhí sé gcónaí sásta, léime chur na cosalachtaí a bhí idir an dáidirám agus gcóna nerid sin áirde hairint na difriochtaí a bhí étrab. Ba sa chiall mhór a thosaigh Bedell an seantumna aistrúil go Gaeilge, le cabhair bhíobla Avrise an Rabbi Leo. Well, near bheith William Bedell hain a rinneon teisteachán an ó fuair sé mar tucha ceangal scoláide le Gaeilge a chur an níobla agus bhé teachs an leagan údarithe, the authorized version a dúsáid ó ceangal. Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land, and a certain man of Bethlehem, Judah, Ach nuair a bhí sé sin diantaige, thagacht Bedell hain chuir le seachanóna héistínis agus breanídí sé an eisteachán agus moltaí athraithe. Vayehi bimeshvota shoftim, vayehi ra'av ba'aretz. Agus ó am go ham déirthe sé, óne sin rud atá san Eabhrais, go cheartúine sin cheartú, agus tífatú sin sa naistre ham go díoláinniu. An is hánig a gríhins na leithebh sin a ráidir na brethúin in an Uachtaránibh, go raibh gortas an dóigh, agus de chuig duine áirithe de Bethlehem Júda, de chónaí go tír Moab, féin agus a bhean agus a dhéasmach. Le líng éirí amach sé deag dahad a chéan, faoi cheannas an ridire Féile O'Neill, bhuaigh na protestúnaigh gur dhéanam na rebeliúnaigh áirithe. Nuair a ghlach na fórsaí catolicacha seileh ar a gcíall mhór, chuireadh Bedell faoi glas ag Gasláán Uachtar,
Ileán gardan ardaglis. Agus is an sin a chuid sé fiomhras agus bhí sé 7 bliain gois agus caiileá go gcuirí den dhíar sin. Nis chua daoine ag an easpa caiisteach giréis cead a thuairt gan íon bhí eileachom I rilig na Killimore agus dúirse that the church ward was no more to be polluted with heretics' bones. As a deligir hall, in all their mass ag bhí ag na caiisteach is a geantar William Beadle, bhí an teaspag caiisteach ag sibh na sásta cead a thuairt agus is an sin eileachua. Nuair a eileachú William Beadle, tháinig na rebelúnathe agus thug siad an árachaí mílite dó, agus nuair a bhí an chontra a híise steachsan ó ruí sagart caiisteach amach ó sit anima mea cum bedello, may my soul be with Beadle. Mar hiig siad go duine an lífu a bhíon. Bhí sé 5 bliain as dahad in dhé sin, sular fáil siag sean tim na bídel. Nuair a haláthraigh an tólaí cáilúil Robert Boyle dóthan airgid chuige. Nuair a tháinig an seantum amach sa deirithir hall agus nuair a cuireadh sin in ein leabhar a bháin le tomlanú I Ghónail, Bíobla Beadle a thugtaí sin, agus is léir go raise sin in úsáid go forleathan agus sagart caiisteacha, mar séad siad agus feicindú a sé mélides go séad na caiisteachaí nach bheitoch an deall gaige a labhairt. Ag tús na 1810, thosaigh John Richardson, ministéir ó Ardmhacha, feachtas inar ailsigh sé cuidmhá scríbhinaí diaga Gaeilge a chostas féin. They disapproved of praying in an unknown tongue, and since their own priests were taken from them, they would join in our worship if it were celebrated in their own language. Nar hasta wahab gharíre píre go meach an nummercu gaigeiris in English money, agus nuair a hosa Richardson chugas a gire an gaig úsáid bhí a lán daoine glan in ai. Ina meascson, bhí déan ardaglas a fádraig an Dr. Jonathan Swift. I am plagued with one Richardson, an Irish parson, and his project of printing Irish Bibles, etc., to make you Christians. Idir 57 abrimis agus 59 hála rudaí a chur a lán go na Gael a bhí fábharach ribh sin an Reformation in éadan rialtas hasanna. Chur gás cogaí eilíise leis an clísí Ghaelacha agus iarachtaí na brunsiasach le caiisteachachas an Reformation, Counter-Reformation a chríomhscaile in éireann. Rud a rinne siad tríomh na Gaeilge agus scríobh siad a lán leabhra chráifacha agus dailse siad iad mór rion ach scapú iad in éireann. Is sicher na brunsiasach a luvéin virmid finjara ionanas idir Catholicachas agus hÉireannachas gur ionan an darad ní raibh sin an ribh sin. Heb Reformation in Hampshire eilíise agus bhí sé roiannach in dhé sin. Bhí an scaitán idir a dá phobal agus sin agus tá sé an a gcónaí. Éon lá bhain sa bhliain rathú an tard hagart isteachan. Cé gur hepar aglas na hÉireann an Reformation a chur chun cín tríbhean na Gaeilge, bhí an teanga nósáid hana ag presbytérig ola. A hÉireann fiol amach muid chuig an dáin, níos láidre ó bheith le chéile, crunithe a dainne. Tá an traidisiúin sin beo fós. Fiol amach muid cosúil leis na deisce. Bhí an seirbhís vísúil Gaeilge in Aglas Fitzroy am Elferiste ag an agraíocht an tar lasa. Agus go raibh grasta ar díorna Éasa Christ. Nis tá sé táchtach go dtí mis is doch a dynamídna in jobh úntasta san gomach presbytérig
le Gaeilge a gúnta an dóing ag deirnach túis diag. Ach ní léon cheist ná gur tharla sé sin an áitecha difriúla sa tuaisceart le ling an teachtú sa nach túis diag. Sé sin plándáirí a teachtisteach ná fiatach mar achtait gan tanga na muintere in a ráidir a ghóla. Sa tlí go bhaintó ag deirnach túis diag daine mar macnéil nídsan. Nach éon chúis mhór úntais a cohéin. Bheithe seanna móntacht a Gaeilge nó bheithe muoine Gaeilge nó gomach phobail Gaeilge ina meas céin sa ceantarsa. Tá cáil féile an ormach William Nielsen ó Radéman. Scríb sé leabhar faoi Gaeilge a raibh anmheasa ag an am. Nuair a bhí sí crinne le chéile thosaigh sé a cheistú, hÉireann siad an inis a táú chaniríocht Israel áhhainú. Cé gur raibh chud bheith presbytéireach mithe le Gaeilge. Ní an sanna sa rá gur óidir mithe le phobailtánacha. Spéacar chuí critico, mar is a measc na presbytéireach a tháinig an phobailtánachas chun cín in éirí. I gahar presbytéireach fel feriste a bhí conaí ar rabard mac áibh, duine de mhór fersa na Gaeilge a dús na maioí sé déag. Fersever, presbytéireach, mánachmach, liberálach na tréthe a bhain leis an presbytéirechas ó bhanús. Agus má éachan tú ar bhéal feriste san amsan agus rabard mac áibh in a chónaí a High Street. Timpplair hí William Nielsen a bhí inis a muoine Gaeilge san Belfast Academical Institution. Bhí an Dr. Seamus MacDonald, Dr. leis ó Ghlintí Éantrim. Bhí bunting an áras ar presbytéirigiad a bhar a mór. Agus a raibh an tíim seacha ina dír hénig, ina gultúr hénig, agus cuide sin an Gaeilge. Mac áibh ní léon cheist an ceannródaíocha an fear lábhnach go raibh na smaointe seige agus na tuairimí seige agus é sin a bhí amán cuideachta Gaeilge ulla. An chiad chuman Gaeilge a bunaíoch in éirí a bhíad fá rá go raibh aimimena a chu a bhí a buint leis an deanga bheo, mar a dúradar hain gur be a bheo ú na teanga a bhí a gceist. An Gaeilge chur a muoine, scoilinn a bhanú, an Gaeilge thógann síos os na daoine raibh sé dul go dtí Ghlintí Éantrama, a bailú, láiscríní, a chuma a chur ar lámh sábhála, agus é go léir ar chlí sais réamhhamarc ar an obair íon dúglas de Híde agus conran na Gaeilge in Íosa. Deran rabard mac áibh is le gan ma hír rúchais, gan ma hír rúchais, agus le tas bhrá don teaman. Agus bhí sé deachtar go leor, dul arás. Agus dhéanú an portsa a chu aríiste sa ríiste. Gur bhain an Gaeilge le gachéine. Níor bhainte le héan eicme bhain, péacha eicme politúil nó eicme religiúnda éise. Is mar éireannig a láradar leo hain, as men and as Irishmen, der William Nielsen sa réadra. Agus a ríist higadar rivanám gur gné lárnach, gné riachtanach de las na tíre an teanga. Agus go brach. Amen. Bhí cuidas na Anglicánaigh, cuid an agailis bhunaithe in éirí. A tosnú a híim a chur sa Gaeilge. Sinní an drán a bhunaigh an Royal Irish Academy ag deir an ochtúis diag, agus a chothigh léan na Gaeilge. Bhí síimeacha san is stair na teanga, stair na tíre a gúrsaí seandáil líochta. Agus cuideacha cinnte gur chreideadar go bhíochtach an stair sin féin bhaoína chothú go bhíochtach sé caradas a chothú agus mar sin. Agus bhí an cheist sin an in san darna le don 8 céimid, céimhainte tá agin leis an stair, leis an talamh, agus leis an phobail mhór atá thart arin.
Bogine iad a raibh ní léon ceist I dhéanamh abhachnamh ortha hain agus a ról sa tír seo. Bhí na ceistena sin go mórana aigene ag duine dóchtaráin an acha de bhríoga Sir Samuel Ferguson. Ba é an fila ba wó in ihir alla idir an sémas dal na clúirta agus Louis McNeese ach is fíormhah an cainte tá an faoi. Massam go raibh an réige hartimpeir agus é fása níos hín réige láide go leor in rinti éintram agus bhí sesin ar bhrúach na rinti agus éna aróg ach ní lór sé gaige a riamh, ní lórt na teangan aige. Scríb sé corpus litríocht a bhí mór, a bhí bunithe ar an réige, bunithe ar na hóráin. Chlí sé a bhig nó mhór le ceol na gaige. Bhíon barabog slím ar chuoinch na hÉireann, Ghaelachán dubh ó. A plenteous place is Ireland for hospitable cheer, Ghaelachán dubh ó. Where the wholesome fruit is bursting from the yellow barley ear, Ghaelachán dubh ó. There is honey in the trees where her misty veils expand, and her forest paths in summer are by falling waters fanned. There is dew at high noontide there, and springs in the yellow sand, on the fair hills of holy Ireland. Ach an tácht a bhain leis ó hebh le tríocht an bhíorla ná, gur a beisan a hispáin an ceangal a bhí idir le tríocht an bhíorla agus le tríocht na gaige. Mar onkla ceap Yates gur a beisan a churtús le tríocht angla éireannach na hÉireann. Ba Anglacánacha bhain sé leis an aglis bhunaithe agus bhain sé leis an eicme a bhí a ggócht sa tír seo le cúpla céad bliain. Ba éireannach é leis agus dúirt sé seo, gur raibh crí éireann I gabhain gur mar éireannach a labhair sé gur le có-éireannig a bhí sé a caint. I am an Irishman and a Protestant, but I was an Irishman before I was a Protestant. Scríb me aiste uair amháin John Hewitt agus Sam Ferguson agus no Rootless colonist an teidir a bhí an inis James Lean in dhé sin ní cifann an cé acu le Ferguson nó le Hewitt an frás sin ach sin agat an bheirt acu. Sin éad is mór le an cultúr, is mór le an talú hartarú, is mór le an religin a bhfuil an muintir curtha, is mór le a bheits muitiú go traditions acu héna go bhhaid siar in san áit seo. Ach ní leat an talamh mar a leat an stair, cai tú ránú an chéan tú agus an stair a ganacht fríd Galbhalamh nó Warwickshire, nó an chéan tú agus ar cé seo na daoine a bhí beogan seo, lean hina éadsan siar, ra hina siar lofa seo adla cú cholan, agus mo chuid héin a dhéanú den stair faoi mar a dhéanú mo chuid héin den talamh. Bhí agla ribh an tromlach a bheith dul leis na naisiúntóirí baríocht agus níor híl sé gur gá. Tá geanglófaí an gentry leis an tromlach, le Hibrú an traidisiúin agus le Hibrú an chultú a Gaelí agus mar sin níor bhfuil don tríomhaíocht. Bhíos aige go raibh minúis le protestúnacha na hÉireann, go raibh siad cineál ar stré ó híomh cultúr de, agus bhí sé géirí na minúis le a hebrú. The Protestants of Ireland are wealthy and intelligent beyond most classes of their numbers in the world, but their wealth has hitherto been insecure because their intelligence has not embraced a thorough knowledge of the genius and disposition of their Catholic fellow citizens. Bhí protestúnacha heile go raibh teonnachar an bhóraige ar a bobbal le Gritine ag an am sin, agus fiú an óh féin le bailléadaí ar nós the West Awake, agus duine Tomás Daibéis. Caithfar an bhla thuairt de Thomas Davis a ríist as an léimt a dhéanse, an léimt seo, an trasnó an droitse ó chultúr a bháin I dro an bhórlaigh, I dro an drama eile. Ní dóilean bur bhaigh Thomas Davis riamh go raibh dailt Engis idir é hain agus a cóchréidirigh.
Bhí sé ag ceart go leor go rád san chun deireadh ó hÉireann náisiúnach iste, agus bhí sé súil go bhfeitteach sé iad a thuairt leis. An 18 Mai, ag léocht a thug sé dá chomhic léin a gláiste na tróide, dúirt sé, Gentlemen, you have a country, the people among whom we were born, with whom we live, for whom, if our minds are in health, we have most sympathy, are those over whom we have power, power to make them wise, great, good. Hic sé go dtíon bha go raibh leanúnachas is saoil náisiúin, mar bhíonn leanúnachas is saoil an duine. Nach féidir brise a dhéanamh I traidisiún duine na traidisiún náisiúin gan drothirí oidreacht das. Ceaptar nach mór an Gaeilge dálam sé riamh, ach bhí anmhaige go leis an Gaeilge arnóid agus tuiscint tharbáige hábhacht teangan. A people without a language of its own is only half a nation. A nation should guard its language more than its territories. 'Tis a surer barrier and more important frontier than fortress or river. Cainteoir dúchais Gaeilge a bad dóna lá Conil, a raibh ard bheasair tuis fóscailt na Gaelica go bhaintteach. Ach is beag an ard a bhí a gcéthir a danga. Ó is cinnte gur lagaigh ó Conil an Gaeilge an chuí a rúmpar sé hain. An is beléir do siúd gur raibh sé riochtnach ag na hÉireann. A bheith in an pléilis na Sasannaigh ina deanga hain agus iad a bhúla tríd a deangan. Nuair a bhunaigh rialtas hasanna na coláistí riagacha, bhí sé mar aim acu I dachas a chur ar fáil in éireann ar bhain neamh-heicteach. Ceap Davis go mó bha é seo, an dá chinála bheith obair I deanta chéile. Go naid is mór an bheith chéile, muinteras nua fás atara. Níor bhí sé an túnim bhí ag O'Connell, bhí Donald O'Connell ar a dúidim go méidir go gurach sé sin isteach hachan chin na Gaeilge róbhánach mar caitlecha I róbhánach. Ben Jackreacht a bhí an go O'Connell iontach caitlecha. Triumphalas de Jeremy sin is. Ar an ábhar sin dairigh idir Davis agus O'Connell go miltnach. Bhí ben an uair beidir bathúirí riamh a héal O'Connell. Bhí sé comí hasta sin de Davis faoi. A bhín dábhaiseach táhachtach ag Ferguson mar Ghaelacha gur cheasaí an dábhaiseach suas agus rá tá Donald O'Connell mí cheart. Agus chur an dábhaiseach in éidean O'Connell agus in éidean grim ag na caitlicí ar an tíorrá. Nuair a chaileadh Tomás Daibéis ag ís a Trocha Héan, de bheith Samuel Ferguson a scríomh an airtlaí an áir. O brave young men, my love, my pride, my promise, 'tis on you my hopes are set, in manliness, in kindliness, and virtue, to make hÉireann a nation yet, self-respecting, self-relying, self-advancing, in union or in severance, free and strong, and if God grant this, then under God, to Thomas Davis, let the greater praise belong. Beidir go raibh an ómarcha tuiscine den traidisiún beo ag O'Connell. Agus ná faca sé sa traidisiún beo san an cumas I héin anúchait. Sa deire is protestónach a hiig go bhíad fion anúchan sin a chur chun cín sa Gaeilge an Dr. Douglas de Híde. Da bé sin an té is brag bonú chunra na Gaeilge ag deireadh na naimhí sé déag, agus a tág níos déanaí mar chead uachtar an ar éireann.